Todo estorbo, Señor Dios de la gloria, por favor, Padre, en el nombre de Jesús te lo pedimos. Amén, amén y amén. Gloria sea al Señor. Xu' ya ta lugarik, kermanotak. Dios ak'a yak' bendición. Dios, atalel kuxulat, ich'bilukat. Los de alabanza pueden tomar sus sillas. Jutslan, chotlan, naklan, amado hermano. Tse'el ko'tantik ja' sakubel k'inal ini, kermanotak, ta skuenta te kuxulotik yu'un te jtatik Diose, amado hermano. Ya jnoptik bal chi' oxebuk versículo sk'op Dios ta ora nax, melel bajt te tiempo, pero es una bendición. Tan rápido se va el tiempo, amado hermano, pero es una bendición que nuestro buen Dios nos permite estar aquí en este lugar. Amado hermano, ayotik ta sk'ajk'alel o ta yujil, ta ya'bilal te banti ya yich' jalel te reivindicación te xchi sk'oblale. Te ja'bil te ayotike, kermanotak, ja' jun ja'bil te Dios te la yak'bey o la yal te sbijil te ja'bile, ja' te banti ja'bil te ya awich' koltayel te xchije. Kermanotak, ja' jun tiempo ku'untik te ayotik ta stojol te Diose, te banti ya sta yorajil o la stajix yorajil te ya kich'tik te koltayel ta tuhlutuhle, amado hermano. Ja' yu'un ya kaltik ya sk'an ya stse'ejin ko'tantik y ma ja'uk nax yak awich' te koltayele te xchi sbijile, sino que también ya x-a'botat te bin awu'une. Te yak awich' a'beyel te bintik awu'une, kermanotak, de repente ay bintik ya yalaj awo'tan, ay bintik la smulan awo'tan te wojchajeye, pero ma ba ju'em awu'un slejel smanel, ma ba ju'em awu'un te yak ataje ta skaj te bintik ay mayuk ku'untik te stojole. Pero ja' ja'bil ini, amado hermano, ja' jun ja'bil te banti la yal te jtatik Diose te ya ya'bat spisil te bintik awu'un sk'oblale. Ma jna' teme ay awa'iyejike, amado hermano, te Diose ay xchajpanbeyejat bendición yu'un ya sk'an ya ya'bat. Pero te bendición te bintik chajpanbil yu'un awu'une, kermanotak, teme jun ko'tantik ya jtajtik ya kak' jbatik ta stojol te Diose, ya yalbotik ta ora ini te ja' la jun ja'bil te banti ya x-a'botatix jiche te bintik awu'un ta tuhlutuhle, amado hermano. Ja' yu'un, no sé si te gozas cuando escuchas esa parte, amado hermano, pero este es nuestro año. Este es un año donde el Señor nos ha de ayudar. Porque tal vez mucha gente te ha atormentado, te ha hecho la vida de cuadritos, pero el Señor dice que este año yak awich'ix koltayel, kermanotak. Ja' ja'bil ini ya la awich'ix te bintik awu'une. Ay un, amado hermano, ma ja'uk nax ya kiltik xan. Repente ay talel bayel ja'bil te ayat ta chamel, ayat ta wokol, ayat ta mel-o'tan, ya awa'iy aba te ay awijkats, ya awa'iy aba, amado hermano, te ma ba libre ayat, pero ja' ja'bil to ya yal te kilbeltike, ja' la jun ja'bil te Dios ya la yak'otik ta libre te xchie. Ta 8 k'ajk'al la jnoptik te cada 50 o cada 49 años, perdón, ta Antiguo Testamento ya la spasik jun muk'ul k'in te sbijile, ja' te jubileo te sbijile, y k'axem ta tseltal ja' te ja' ya'bilal te ya x-ak'otik ta libre spisil mach'a ayik ta chukel, ayik ta wokol, ayik ta betil o ayik ta bintik k'ohel xan ta stojolik, ja' la jun ja'bil ya xk'ohtik ta stojolik te libertad te xchie. Pero ya ka'iytik ja' ja'bil ayotik, kermanotak, ja' jun ja'bil te Dios ya la yak'otik ta libre. Ja' yu'un, amado hermano, bujts'anijuk k'inal, ¿cuántos quieren ser libres? Yo sí quiero ser libre, amado hermano. ¿De qué? De lo que el Señor quiere libertarme. Porque bayel vuelta, amado hermano, pero te jo'on, hermano, ma ba chukulon, mayukon ta cárcel. Tal vez mayukat ta cárcel, hermano. Tal vez ma ba chukulat ta banti jun na, makbilat ta jun na, ta chajchaj tak'in bit'il ya kaltik. Pero repente ay chukulotik to yu'un te bintik k'ajyemotik ta spasele y te Diose ya la sk'an ya yak'otik ta libre ja' ja'bil to, ja' yu'un qué bendición, kermanotak. Pero ya kiltik xan te bin ya xju' ya xk'oht ta jtojoltik ja' ja'bil to, ya yal te sk'op te Diose, ya la x-ak'otat ta ich'el ta muk'. ¿Cuántos quieren eso, hermanos? Ah, yo sí quiero, pero si usted no quiere, pues usted, pero yo sí lo quiero, hermano. Ya yalbotik ya x-ak'otat ta ich'el ta muk'. Ah, bueno, es que dije en tseltal, ¿verdad? Tiempo de honra te xchi. ¿Cuántos quieren eso, hermanos? Yo sí lo quiero, hermano, de verdad. Porque quiero, va. He dicho varias veces, somos hijos de Dios. Ya snich'anotik Dios, kermanotak. La smanotikix te ta sch'ich'el te Dios ku'untike. Pero bayel to vuelta, amado hermano, ya awich' pasel tratar como que si no valieras nada. Lo que el mundo no sabe, te ja'at te bit'il ja'at te mambilatix ta sch'ich'el te Diose. Pero ya yal ja' sk'op Dios to, kermanotak, ya yalbotik ya la awich'ix ich'el ta muk'. Tiempo layix yu'un te honrae. Repente ok'atix talel, ma jna' jayebix ja'bil ayat ta ok'el yu'un te uts'inele, te bojl k'optayele, te p'ajele, te ijlajele. ayele o ma jna'tik bintik k'ojem ta atojol, amado hermano. Pero ya yal te Diose: este año es para ti. Kermanotak, ¿k'ux bal teme ay mach'a ya stulan k'opot aya te, hermanos? ¿K'ux bal teme ay mach'a ya sp'ajat te, kermanotak? ¿K'ux bal teme ay mach'a bin chopol ya yalbat ta atojole? ¿K'ux ya x-ok'otik yu'un, ya jmel ko'tantik yu'un, amado hermano? Pero k'alal bin ora ya sta yorail te yak awich' ich'el ta muk', xchi te sk'op te Diose, lom t'ujbil. Te jun k'op ya kaltik, hermanos, ta jun k'ajk'al banti ya x-a'tejon, la jkich', la yuton te yajwal te banti ya x-a'tejone. Ok'on, hermano. También te winik ya x-ok', aunque ya yal te mach'a ma sna'be sba te Diose, ma la x-ok', te ma la xju' ya x-ok' te winike, te xchije. Pero te jo'one, amado hermano, winikon pero ya x-ok'on. La jyutonik pero la jka'iy jba te bit'il mayuk jtuk ta balumilal, jich k'ot ta ko'tan, jich la spas recibir te jch'ulele, te bit'il mayuk stuk la ya'iy sba te k'alal lajon ta utele. Pero como te Diose lom bayel yutsil yo'tan ta jtojoltik, amado hermano, la jkich' utel así como ahorita yakon ta k'op y menos de como 10, 15 minutos jul talel yan k'op: eres una bendición aquí, xchi jk'oblal. Y no solamente la yalbonik te ja' muk'ul bendicionat li' ta yutil te banti ya x-a'tejate, sino que la yalbon: jelat ta kijts'in, xchi te yajwal te yan te familia yu'un te yajwal te banti ya x-a'tejone. Primero lajon ta bit'il kaltik, lajon ta p'ajel, lajon ta uts'inel la jka'iy, la jkich', ma jna' teme chiknaje. Pero ta jts'in abil la yalbon: jich k'ojemat te bit'il kijts'ine, xchi. Mero k'ux ya ka'iyat, ja' yu'un kanantaya ma aba, xchi jk'oblal. Ay hermano, k'alal jich la jka'iye, entonces la jkus te ya'lej jsite, como ma k'ojemon a te ban yakon ta bajele, como najt te banti yakon ta bajele, jtukel ayon ta carro, ya ka'iy bal te sk'ayoj Kajwaltike. Y ok'on, ok'on te k'alal la yutonike, y ok'on k'alal la yalbonik te bit'il te lo contrario a te utele. Ja' yu'un jich, amado hermano, creo que jpisiltik en algún momento necesitamos o anhelamos que un día nos honren. Pero ese día, amado hermano, de acuerdo a lo que nos han enseñado y de acuerdo a la palabra del Señor, este es nuestro año. Pero hay ciertos requisitos que cumplir, desde luego que los hay. Pero ¿de quiénes va a depender? De cada uno de nosotros mismos. Ya kiltik xan ta ora nax ya la jkich'tik pasel ta lek teme ay to bintik ma ba lek te ay ta jtojoltike, amado hermano, la yalbotik ta ora ini, ja' la ja'bil to, ya la te Diose ya spasotik ta lek. Teme ay bin ma ba lek te ay ta jkuxlejaltike, ya la jkich'tik pasel ta lek, amado hermano. Ja' yu'un teme ay bintik tal ta jtojoltike, ay Kajwal, bistuk te tal ta jtojole, ma me xchihukotik, amado hermano, sino que kalbetik te Diose: Kajwal, teme bin tal ta jtojol ta skaj yu'un yak apasbelon ta lek, jichuk xchihukotik, amado hermano. Yu'un me jun k'ajk'al jiche ya me awich' ja'i winiki to, ja'i antsi ini, ja'i kal jnich'nabi to. Mero lek, xchi me ak'oblal ta sit te jtatik Diose. Ja'uk me ya jmalitik abi, amado hermano. Ya kiltik bael junuk versículo ta jts'in bael, ya kiltik bin la sk'an ya jpastik, kermanotak. Ja' yu'un jich ya yalbotik xan te yane, ja' la stiempoil te ya yu'untayotik te ch'ul espírituje. Jayeb mach'a ya sk'an, amado hermano. Wojchajix nok'o yak'be talel ta nopel te jalwanej yu'un Dios, y de acuerdo a la Biblia te tiempos yu'un te ya kich'tik te ch'ul espíritu yu'un te jtatik Diose, melel ja' te bautismo en el Espíritu te xchije. Ja' stiempoil, amado hermano, te ya kich'tik o ya yu'untayotik te ch'ul espírituje. Y k'alal ay te ch'ul espíritu ta jtojoltike, amado hermano, ja' me ya ya'botikix jna'tik o kiltik o bin ut'il ya sk'an ya xkuxinotik abi, amado hermano, para que ya jtajtik te bendicione y te yan xan bin ya x-a'bototik. Ja' ja'bil ini, amado hermano, ja' te ya x-a'botat amajtan te xchie. ¿Cuántos quieren ese majtanil? Yo sí quiero regalo, amado hermano. Aunque en mi cumpleaños no, nadie me dio. No me estoy quejando, pero recibí el mejor, amado hermano. Yo celebré mis cumpleaños. Yo le dije a mi amada hermana Mare, perdón, ella cumple el 30, por si no lo saben, ya para que se preparen los regalos el día 30 y yo el 31. Pero le digo: "Miren, mi amada hermana", le digo, "yo sé que duele cuando llega 30 y 31, que a veces no se acuerdan de uno", le digo, "porque pues todos están para arriba, para abajo, corriendo, que cargando sillas, que jalando bocinas y de un cumpleañero, amado hermano, se espera que por lo menos felicidades, hermano". A veces no llega. Pero yo le dije a mi hermano mi secreto. Yo antes esa parte me afectaba, pero yo empecé a ver el lado amable, empecé a mirar que el día 31, que es mi cumpleaños, todo mundo hace fiesta. Yo lo tomé así. Entonces dije yo, aunque es bien complicado cumplir años el 31, pero es bien bonito, digo yo, porque todo el mundo me celebra. Y cuando vengo aquí a la iglesia, amado hermano, este 31, usted sabe lo que Dios hizo aquí en esta casa. Entonces dije yo, qué bendición. Yo llorando me lo pasé allá en la noche del 31. Le digo, Señor, gracias por este año que me has regalado. De verdad que el Señor me sorprendió a mí y espero que usted también. Así es que, amado hermano, yo sí anhelo el regalo. Un regalo que el Señor quiere darnos. Y este año el Señor nos va a sorprender de regalos tan hermosos, tan maravillosos que Él acostumbra a dar siempre, amado hermano. Ja' yu'un iche, te ja'bil ito, te Kajwaltik Diose, kermanotak, te Jtatik Diose, ay la jmajtanil te xchajpanbeyejat yu'un ya sk'an ya ya'bat, te xchie. Pero teme ya yal awo'tane, kermanotak, ya me sk'an ya jpastik fuerza jiche. Porque te majtanil te chajpanbil yu'un te Diose, ma pajaluk sok te majtanil te ya yak' te winike, te ants te k'alal ya xlok' awa'bilal, te k'alal ya apas celebrar jun cumpleaños, ma pajaluk sok, sino que es un regalo especial. A mí no se me quita en esta cabecita, amado hermano, cuando un ministro del Señor, en el tiempo de la actividad que hicimos allá, que lo de la evangelización, avivamiento, Ezequiel, a mí me dijo uno de los ministros que estuvo: "El Señor tiene bendiciones etiquetados con tu nombre", xchi jk'oblal. ¿Cuántos quieren eso? Dios chajpanbeyejat ta majtan y te ay xa te abihile, xchi. Y ya me ya'bat talel, xchi jk'oblal. ¿Jaytul mach'a ya sk'an ejuk, hermanos? Yo dije: "Sí quiero". Entonces sí vale la pena servirle a Dios, xchi jo'on a te ta yorajile. Pero muchas veces, kermanotak, ya xch'ay ta ko'tantik te k'alal ya xtal te wokole. Pero ma me xchejbaj ko'tantik, amado hermano, ta tulutul te Diose ay la me chajpanej jmajtantik te yich'ojix te jbihiltike. Teme yak ak'ane, jpastik fuerza, amado hermano. Jpastik xan fuerza. Aunque sok ya'lej jsitik, aunque sok jwokoltik, amado hermano, la yal ta ministración te hermana te naxe. Aunque ay momentos ya ka'iytikix te ma xu'e, aunque li' ayix te ya'lej jsitike, jpastik fuerza. Jkustik ya'lej jsitik y ka'betik xan yipal, amado hermano, porque Dios es bueno. Aunque sea, amado hermano, con algunos problemas, aunque sea con lágrimas, amado hermano, pero vale la pena el servirle a nuestro Dios. Porque miren nada más cuánto bendición tiene preparado para con nosotros en este año tan precioso. No solo eso, más bendiciones tiene, amado hermano, pero este es uno de las bendiciones que el Señor quiere darte. Te ya yak'at, ya awich' koltayel, te xchije, te ya x-a'botat te bin awu'une. Tal vez haya algo más que te corresponde a ti y no había recibido, pero el Señor nos quiere dar. Y ya x-ak'ototikix ta libre. Hoy el Señor quiere darnos libertad en este año. Perdón. Y ya yalbotik xchajol, ya x-ak'otat ta ich'el ta muk', tiempo de honra. Yak awich' pasel ta lek, yak awich' pasel perfeccionar, amado hermano, te xchije. Ya yalbotik tiempos del bautismo del Espíritu Santo. Yo sí le estoy pidiendo a mi Dios, como dijo el pastor, ¿cómo se obtiene la llenura del Espíritu? Anhelando. Bin ut'il ya jtajtik te ya awil te amado hermanoetik te ya xk'opojik ta yan k'op, te xchi, ya xk'opojik ta lengua, te xchi. Bin ut'il la stsajik, ma ba la smanik ta tak'in, ma ba ja'uk a'botik yu'un te mero ya spasik fuerza ta spasbey ya'tel te Diose, sino que ja' te ya sk'anik ta sok yo'tanik ta stojol te Diose, y te k'alal la yil te Dios te nok'ol sk'anbelike a'botik ta tuhlutuhl, te xchije. Y ya yalbotik xchajol, ya la x-a'botat amajtan, te van a dar tu regalo, amado hermano. Así es que Dios es bueno. Yo te invito a que le ofrezcamos palmas al Rey de Reyes y Señor de Señores. Gloria a Dios. ¿Quién vive? A su nombre. Y ya kiltik, amado hermano, te jun ejemplo, o te jtul ants, o te jtul yal snich'nab te Dios, te bin a te la spas y bin a'bot yu'un te jtatik Diose, kermanotak. Kiltik teme xlok'otik bahel ta tiempo, bueno, 10:15, kiltik bahel. Jich ya yal te sk'op te Diose, amado hermano. Te Ch'ul Espíritu yak yak'bel ta na'el te nopol ya sta yorahil te ya sujt talel te Kajwaltike, te xchi. Te Ch'ul Espíritu yu'un te Diose, amado hermano, nok'ol yak'bel ta na'el ta pisiltik. Te ya me stajix yorahil te ya xtal te Kajwaltik, ya xcha'talix te Kajwaltike. Teme ya kiltik ta banti sjun Rut, ta banti sjun Kajwaltik, amado hermano, Rut, ma me ja'uk te tuch'in ach'ix Rut te in ba jutsule. Ma'uk ja' me te ta sjun te Dios te ya yalbotik te ta sjun Rut, ya kiltik bahel ta skuenta sbijil Kajwaltik, jich ya yal ta Rut capítulo 3 verso 1. Ya yal te sk'op te Diose: Patil te Noemí jich la yalbe te Rut: Kantsil al, ¿ma bal ja'uk lek te ya jlejbat banti ya x-ayinat? Skuenta yu'un lek ya xk'ojat a, xchi. Ay awa'iy: Kantsil al, ¿ma bal ja'uk lek te ya jlejbat banti ya xnajinat? Skuenta yu'un lek ya xk'ojat a, xchi sk'oblal te Rut. Te ja' jalbot yu'un te yalib me'ele, melel cham te smamalale. Pero ya kiltik, amado hermano, te Diose jichnix yak yalbel ta atojol ta ora ini, ya sk'an ya slejbotik o ya ya'botik jun lugar te banti ya xnajinotik yu'un lekuk ya x-ayinotik spisil ora, amado hermano. Ja' yu'un te la jkaltik te espíritu yu'un te Diose nok'o yak'bel ta na'el te nopol me ya stsajix yorajil te ya wich' ak'el ta jun lugar te banti lek ya xk'ojotik ta jpisiltike. Ay te jun k'ayoj ya yal: Los que con lágrimas, con regocijo, andando irán, llorando irán, pero está bueno en coro, ahí ya tengo corista, ¿ve? Gloria sea al Señor. Ya yalbotik te sk'op te Dios, amado hermano, ya x-ok'otik li', pero ya sta yorail te ya xbootik ta banti xchajpanbeyojotik te Kajwaltike, amado hermano, te banti lek ya xk'ojotike, xchi. Pero ay mach'a la yal, ja' te Noemí te sbijile. Jich la yalbe te yantselale: Ya jich ya sk'an ko'tan te ya jlejat o ya jlejbat te lugar banti ya xbajat yu'un ma ba ya xwokolijatix a, xchi. Después le dijo su suegra Noemí: Hija mía, ¿no he de buscar hogar para ti para que te vaya bien? Xchi sk'oblal te Rut. Ay, kermanotak, na'a me te espíritu ja' me te yak ta k'ope. Ma me xawak' aba ta ilel, pero ay bin albot yu'un, ay bin la yalbey te yantsil ale: Ya jlejbat banti ya xju' ya xbajat, xchi. Pero ay me jun k'op ya kalbat, xchi sk'oblal te Rute: Te ma me ja'uk xawak' aba ta ilel, xchi. Ya kiltik bahel yu'un ya xk'ot ta ko'tantik a. Te lekolil te ya xnujpune, ma me ja'uk ya yak' sba ta ilel yu'un te binti ya sna' spasele, ja' me te jalwanej te ya xpasot presentar yu'une, te xchije. Jich jalbot bahel te ach'ix Rut. Ya jlejbat jiche te jun lugar banti ya xbajat yu'un lek ya xk'ojat a, xchi sk'oblal. Bajan ta sna te ay jtul abat o jtul winik, bajan tey a, xchi. Melel stiempoilix te ya xbajate, pero ay me bin ya sk'an ya apas, xchi sk'oblal. Muken me ya xbajat, muken me ya x-ochat, o ma me xawak' aba lek ta ilel, xchi sk'oblal te ach'ix Rut. Ya kiltik bahel bin ya yalbotik ta banti sjun Rut, ta mismo 3:3. Ya kiltik bahel. Pero te k'alal ya xbajate, xchi sk'oblal te Rut, ja' me te primero ma me ya awak' aba ta ilel, te xchije. Te yane, jalbot ta verso 3: Atinan, xchi sk'oblal te Rut. Y ta jtojoltik como iglesia, amado hermano, yakix yalebelotik te Diose: Lávate, xchi. Para que tú puedas ir al lugar que donde nos irá mucho mejor, amado hermano, tenemos que lavarnos, tenemos que ya x-atinotik, te xchije. Atinan, poka aba, sapa aba, te xchije. Poka te asite, ch'ala aba, xchi sk'oblal te ach'ix Rut. Como ya awa'iy te yakix ta tikunel bahel ta jun lugar te banti lek ya x-ayine, te xchije. Ya kiltik schajbal te bin ya nax spase, amado hermano. Ya yal: Atina perfume, xchi sk'oblal te Rute. Ma ja'uk nax ya x-atinat, ma ja'uk nax te yak apok abaje, ma ja'uk nax te yak ach'al aba, te xchi sk'oblale, sino que ya me sk'an ya awatin ejuk te perfume, te xchije. Ya jnoptik, amado hermano, te iglesia ya sk'an ya yak' sba ta pokel ta stojol te Diose. Te atinat te perfume, te xchije, ja' ya spas representar te bit'il ak'a sk'an o ak'a yich' nojesel a te ta ch'ul espíritue, te xchije. Ma jna' teme ya xchiknaj te jch'in k'optike, hermanos. El atinan te xchi ta tseltal k'ope, ja' te xchi: Lávate. ¿De qué nos vamos a lavar? No del lodo que trajimos hoy, porque pues gracias a Dios está lloviendo, porque bendición para la milpa, para los que siembran. No de eso está hablando la Biblia, sino que nos demos a lavar, amado hermano, de toda suciedad, hablando espiritualmente. Te atinan te xchi, ma ja'uk ya x-atinat yu'un teme la awatin talel te ajch'al o la awatin talel te bin la awatin talel te k'alal bejenat talele, sino que ja' te ya kak' jbatik ta pokel ta sit te jtatik Dios yu'un spisil te jmultike, kermanotak. Ya yal scha'jol: Atina te perfume, te xchie. Ma ja'uk te yak aman te ach'in perfume ya ka'be jbajtik, amados hermanos, yu'un wen sumet kik'tik a, ma ja'uk, sino que ja' te ya jk'antik te ch'ul espíritu te ja'uk ya snojesotik a, yu'unuk jichuk sumet kik'tik ta sit a te jtatik Diose, amado hermano. Ya yal scha'jol: Lapa te lek ak'u' apak', te xchie. Pero ta verso 3 ta kaxlan k'op ya yal: Y vistiéndote tus vestidos, te xchie. Lapa te lek ak'u' apak'e, te xchie. Ch'alaba. Te ya ka'ybetik sk'oblal te vestido, amado hermano, ja' te ay te jcoberturatik, te xchie. Ja' te ya sk'an te ya xtal ka'iytik te sk'op te Diose. Atinatix, laj anojelatix a te ta ch'ul espíritue, y ya me sk'an te ay te avestido, te xchie, ja' te ya yal te ay te jcoberturatike, kermanotak. Ja' yu'un bayel vuelta jnopotikix te jun iglesia teme ma ba ya te mayuk cobertura yu'une, o ma ba anti ay cuentajinbel yu'une, kermanotak, ma ba ya stsaj te bendición te schajpanej te Diose. Podemos ver, amado hermano, aquí hasta donde vamos, que sin estos pasos, sin estos requisitos, una iglesia no puede recibir la bendición que tiene Dios. Una iglesia que no se lava, una iglesia que no está lleno del Espíritu, una iglesia que no se viste o que no tenga cobertura, amado hermano, ma ba ya stsaj te bendición te yaloj te jtatik Diose. Pero le continúan diciendo a Rut: Bajan ta sguyojibal spat cebada, te xchi sk'oblale. Ya kiltik ta verso 3. Irás a la era, te xchie. Ya xbajat ta jun lugar te banti ya yich' juxiyel, te banti ya yich' pasel separar te cebada, te xchi, sok te sujlil spate. Tey me ya xbajat a, xchi sk'oblal te Rute. Y la yal scha'jol: Mejtsan aba tey a, te xchi sk'oblale. Perdón, ya me awil te banti ya smejtsan sba. Y tey me ya mejtsan aba ejuk a, xchi. Ya jpas spisil bintik yak awalbon, xchian me, xchi sk'oblal te Rute. Yak ta a'bey bahel jun relación de requisitos bin ut'il ya sk'an ya spas te Rute, amado hermano. Pero te Rute ma ba la yal: Ma jk'an. Algo que nos sorprende, amado hermano, es que Rut no dijo no, sino que ya xbohon, xchi. Bajt te Rute, la atin bahel, la yatin te perfume, la yatin bahel, la slap te lek te sk'u'e, kermanotak. Y bajt a te ta lugar te banti ya xjuxiyot o banti ya yich' pasel separar te cebada sok te sujlil spate, amado hermano. Y te winik te ay aje, ja' te Booz te xchije. Entonces te la yil a te winike, pero sna' k'o sba. Y ya me awil te banti ya x-och bahel ta wayel, te xchije. Y ya me x-ochat bal, ya me amaliy te k'alal ya xwayey, k'alal wayelix a, ya me xbajat ejuk, ya me ajolbey te yoke, xchi. Y teme ya amejtsan aba ta yoke, xchi sk'oblal te Rut. Y teme la yil te k'alal ya xkux yo'tan, te k'alal wayal aje, k'alal ya xkux yo'tan, teme ay bi la yalbat te ya me awalbey, ya me jpas spisil te bintik yak awalbone, xchian me, xchi sk'oblal te Rute. Y te Rut jun yo'tan abajt y la spas jich te bit'il a'bote. Y entonces nosotros, amados hermanos, si el Espíritu de Dios nos está diciendo que Cristo viene pronto, si el Espíritu Santo nos está diciendo que el Señor pronto está su venida, bin ya xju' ya jpastik ta ora ini, amado hermano? Te Rut jalbot: Poka aba, lávate. Nojesa aba o bit'il la yal, atina te ch'in perfumeje, xchi. Y bin ya sk'an ya jpastik ja' sakube k'inal ini, amado hermano, o te tiempoix te ayotike, ja' te ya jk'antik te ja'uk ya yu'untayotik ejuk te ch'ul espírituje, kermanotak. Na'a me te ja' símbolo yu'un te perfumeje. Y ma ja'uk nax, kermanotak, sok ya la sk'an te manchuk me ya xkejchan jbajtik ta ya'iyel te sk'op te Dios ta jun iglesia, amado hermano. Ay bayel vuelta ya kaltikix: Pero hermanos, te jo'one ya jk'opon Dios ta jna, te jo'one hermano ya jk'opon Dios ta banti ya x-a'tejon, ya xk'ayojinon, ya kil te sjun te Diose. Bendito sea Dios teme jich yakat ta spasele. Pero ya kiltik ta sjun te Diose, necesario, amado hermano, te ya jtsob jbajtik ta ya'iyel te sk'op te Diose. Porque sin cobertura, amado hermano, ma me ba ya jtajtik te bendicione, kermanotak. Gloria sea al Señor. Ay uche, amado hermano, ta jun requisito. Atinan, te xchi sk'oblale. Lapa te lek ak'u'e. Atina te ch'in perfumeje. Y bajan, xchi sk'oblal. Ya kiltik xan binti k'ot ta pasel ja' li' ta versículo ini, kermanotak. Ta banti ya kiltik xal ta banti sjun San Mateo capítulo 6 verso 3, ja' me jich k'ot ta skuenta te Rut: Ma jalbot, ma me xawak' aba ta ilel, muken me ya x-ochat bael, xchi. Ja' to me k'alal ya sta yorail te ya yilat te mos te ja' abat o ja' ay ta abatinel ta jich tiempo. Entonces ja' me ya yalbatix bin a te ya apase, ja' yu'un te bin señaile, kermanotak. Te lekolil te la jkiltik jun diapositiva, te lekolil te xchie. Ma me ja'uk ya yak' sba ta ilel, xchi, sino que ja' me ya xpasot presentar yu'un te sacerdote o te ministro, ja' te jalwanej yu'une, xchi. Ka'yejtikix te ta banti te nojptesel ta escatología, ya la sta yorail te yak yich' ik'emojel te iglesia, xbajt ta yich'el ta k'op ta jun lugar. Spisil te mach'a jaytul te la jkaltikix ta kejtik te ya jch'uuntik te Kajwaltike, ya la jkich'tik jachel mojel, amado hermano, ya xbojotik ta jun lugar te bema de Cristo o bima de Cristo te xchie. Y te la ya kich'tik ich'el ta k'op abi, amado hermano, y te mach'a k'ax la yu'un te ich'el ta k'ope ya la xbajt ta nujpunel sok te Kajwaltike o te jtatik Diose. Pero mach'a te ya yak' entregar te iglesia, amado hermano, ja' te pastore, ja' te jalwaneje, ja' te ministroe. Ja' yu'un bayel sk'oblal, amado hermano, te ya sk'an te ya ay jun jpastortike. Y te jpastortike te ay jolal yu'une uke, porque jich me ay a te cobertura k'alal ya sta yorail ya la xk'ot stejk'an sba te jalwaneje. Kajwal, li' ayoni, jo'on jbijil jich abi, xchi la me. Y ya jpasat presentar, ja'i jnich'an ini, xchi la me. Y entonces ya la me xjajch ta ich'el ta k'op te kerem o te ants o te winik, bin ut'il la sp'ijubtesat, la snojptesat te jalwaneje te la jkabate, xchi me sk'oblaltik, amado hermano. Pero bin la me xchijotik teme ma ba la jch'uuntik nojptesel yu'un te jalwaneje. Bin la me xchi jk'oblaltik, bin la me xchiotik ta yalbeyel te Diose, como te a ma xju'ix te ya ka'iytik lot o ya jmuken o ya jmuk ta ko'tantik, porque sna'oj spisil te Diose. Ma spas ya kaltik te jalwaneje ma ba la snojpteson, ma ba la yalbon, ma ba la yak'bon kil te bin lek ta pasele, ma spas xchijotik teme te jalwanej la yak' ta ilele, la yak' ta nopele, porque spisil ay ta sit stukel te Diose. Ay yu'un jich, amado hermano, ya ka'iytik te lekolil te jo'otik como iglesia, ma la me jo'okotik ya kak' jbajtik ta na'el o ta kak' jbajtik ta ilel, sino que ja' la me ya spasotik presentar te jalwanej yu'un te Dios, en este caso ja' te jpastortike. Ay yu'un ya kiltik ta Mateo capítulo 6 verso 3, jich ya yal: Te ch'ul espíritu ja'uk ak'a yak' jna'tik banti y bistuk ya jpastik te a'tele, xchi awa'iy. Porque te Noemí la yalbe te antsil Rut: Bajan ta sna te banti ya x-a'tej te Booz te xchie, te banti ya sjuxiy te cebadae, y ya me xbajat te banti ya xwaye, teme ya xamejtsan aba ta yakane, xchi. Y teme ya yalbat a te bin a te ya apase te xchie, pero ya yal li' ta versículo ini: Yan te ja'ate k'alal yak ak'eben atak'in, ma me xawa'be sna' te ak'exam ak'ab te bin ya spas te awa'el k'abe te xchie. Aya bin a syalbotik te a mine, kermanotak. Te ch'ul espíritu ja'uk ak'a yak' jna'tik bintik a y bistuk te ya jpastik te ya'tel te Diose, kermanotak. Bin yak yalbelotik ja' itoy k'op ini. Teme ay ya jpastik o ya kak' jbajtik ta abatinel ta stojol te Diose, te ya kich'tik ta muk' Dios sok te bin ya jk'an ya jpastike, ja'uk la te ch'ul espíritu yu'un te Diose ya ya'botik jna'tik bin ora y banti ya xju' ya jpastik. Y teme la yalbat te jalwaneje, por supuesto, ya jpastik. Pero manchuk me ja'uk a te jo'one hermano, la jpasix te lekil a'tele, jich la jpas abi, jich abi, jich abi xchiotik, porque ma me jichuk pasel ya sk'an, kermanotak. Na'tik me bin jalbot yu'un te Noemí la yalbe te Rut: Bajan kantsil al, xchi. Ak'a spasat o ak'a yal mandaril ta atojol te jalwaneje, xchi sk'oblal. Y ya kiltik schajol te li'e te bit'il ya yal te ja'uk te ch'ul espíritu te ya yak' jna'tik banti y bistuk ya jpastik te a'tele. Y ya yal ta versículo yu'un te Evangelio de Mateo capítulo 6 verso 3: Yan te ja'ate k'alal yak ak'eben atak'in, ma me xawa'be sna' te ak'exam k'ab te bin ya spas te awa'el k'abe te xchi te sjun te Diose. Yak ya jle ta kaxlan k'op yu'un ya xk'ot ta ko'tantik ta pajal a. Ta banti sjun Mateo capítulo 6, Mateo 6 versículo 3 te xchie. Ya yal te sk'op te Dios: Mas cuando tú des limosna, no sepa tu izquierda lo que hace tu derecha, te xchije. Ja'uk ya yak' jna'tik te ch'ul espíritu, amado hermano, y entre ch'ul espíritu sokat ya xjil te bin a te la apas. Ta skuenta sk'uxultayel te yane. Ta skuenta spasbel ya'tel te Diose, porque spasbel ya'tel Dios te mach'a yak ak'uxultayel, amado hermano, ja' jun bendición. Yakon ta yilel te banti la yil te hermana te la spas ministrar te ofrenda, kermanotak. El que siembra escasamente, escasamente segará, te xchije. Pero más abajo ya yal te Diose te ya ya'bey sts'unub yawal te mach'a ya sts'unbajey, te ya ya'bey waj te mach'a ya xwe'e, ya sk'an ya ya'bat ejuk te bendicione, te xchije. Bi yu'un te ya ya'bat bendicione? Yu'un la junuk awo'tan a, o yu'unuk la sokuk stse'elil awo'tan a yak ak'uxultay te mach'a mayuk bin ay yu'une, xchi. Y jich me te mach'a mayuk bin ay yu'une ya me yal wokol ta stojol Dios ejuk abi, te xchije. Para eso Dios nos quiere bendecir, amado hermano, para que un día con toda liberalidad usted pueda bendecir al necesitado y ese necesitado pueda exaltar el nombre de Dios por tus obras, te xchije. Pero cuando lo hagamos, ya yal ta Mateo 6:3, que quede entre usted y el Santo Espíritu de Dios. Diosuk ak'a skoltayotik jiche. Ya kiltik ta ora nax yan porque yak ta bajel te tiempo. Muken ak'a jpastik te a'tele, ja' ak'a jmaliytik te majtanil te ya yak' te Diose, te xchije. Kermanotak, te ayotik ta abatinel yu'un o ayotik ta st'unel te jtatik Diose, ya stsaix yorail ya xtal te Dios ku'untike. Y ak'a jmaliytik, amado hermano, te bin ora ya kich'tik pasel honrar. Pero ¿qué necesitamos hacer? Ja' te ya jpasbeytik o aka'beytik xan yipal spasbeyel ya'tel te jtatik Diose, te xchi. Ak'a yalbat lek ak'oblal yan, ma me ja'ukat nix yak awal aba, ja' lek yan ma ja'ukat nix yak awal, te xchije, kermanotak. Ak'a yal yan, te xchije. Ya kiltik ta ora nax ja' versículo ini: K'alal ya sta yorail te ich'el ta muk', ja' nix Dios ya yak'at ta ich'el ta muk', te xchije. Ma ja'uk xawal aba te mero juyx awu'un spasbel te ya'tel te Diose, amado hermano, o te bin a te lek la apase, sino que ja'uk ya sta yorail te Dios ya ya'botik. Jich te bit'il ya yalbotik ta verso 5 y 6 yu'un te Evangelio de San Juan capítulo 7: Como ni ja'uk ch'ujunbil yu'un te yijts'inabe, ja' yu'un jalbotik yu'un te Jesús: Ma to ba stajoj yorail ku'un, yan te ja'exe spisil ora lek te yorail awu'unike, xchi sk'oblalik, amado hermano. Ya kiltik ja' último ini: Ma xju' ya spas p'ajex te mach'atik ayik ta balumilal, yan te jo'one ya sp'ajonik, yu'un jamal ya kal te ja' chopol te ya'telike. Bajan mojanik bael ta ilk'in te ja'exe, ma to ba ya xmojon bael ta k'in ini, como ma to ba stajoj yorail ku'un, xchi. K'alal laj yalbel a, jil ta Galilea, xchi te sk'op te Diose. Pero ya yalbotik te jo'otik, amado hermano, la sta yorail te yak awich' ich'el ta muk'e. La sta ix yorail te Dios ya sk'an ya yak'at ta ich'el ta muk'. Pero ma me xatoy aba yu'un teme ay binti yak xju' awu'un spasel ta stojol te Diose. Jich te bit'il albot te ach'ix Rut. Tejk'an jbajtik, amado hermano, ta skaj te tiempo te bajte, akal te ora bajte jtiempotike, pero maliytik, kermanotak, sok spisil ko'tantik jpastik te a'tel te ya'beyotik te Diose. Jch'uuntik te Dios te ayotik ta sch'uunele, ma xchuk xchejbaj ko'tantik, amado hermano. Pero la yalix ja' ja'belil to, ya yak'at ta libre, ya yak'at ta, ya ya'bat ta lugar, ay sutbat talel spisil te binti pojbibilate, y ya sk'an ya ya'bat ta majtan, te xchije. Porque ya yalbotik ini, que sea en su tiempo de Dios, xchi me te versículoe. Ma me ja'ukat xawal aba te mero lekatixe, sino que ja'uk me Dios ya yak' ta ilel te lek te bin laj apas talele, kermanotak. K'opontik jiche te jtatik Diose. Jtatik Dios, ayat ta stoyolil te ch'ulchan, ya jtajtik ta jalel ach'ulbijil ta ora ini. Kajwal, ayotkotik ta jun ja'bil lleno de bendición, Señor. Pero kaltayawonkotik jich te bit'il ants Rut ta banti ts'ibabilel ta ch'ul jun. Te bin ut'il la sch'uun te bin ut'il ya sk'an ya xkuxin, te la spas te bintik jalbot te ya spase. Ak'botkotik ejuk jichuk ya xju' ku'unkotik snopel spasel, Kajwal Jesús. Ak'bonkotik jich, jtat, ya xju' ku'unkotik spasel o sk'ohtesel ta pasel te awa'tele. Y te manchuk ja'uk ya xjajch toybail ta ko'tankotik yu'un teme ay bin ya xju' ku'unkotik spasel ta skuenta awich'ojibal ta muk'. Para que yu'un ya me jtajkotik a te majtanile, yu'un me jich ya jtajkotik a, ya jmulankotik a te bendición te chajpanbilix awu'un ta jtojolkotike, jtat. Ja' jk'optik ta atojol iche, kuxul Dios. Koltayawonkotik porque queremos también ser bendecidos, Señor. Ay ak'bonkotik te ch'ul espíritu awu'un te ja' bayel sk'oblal ja' sakube k'inal ini. Rogamos en el nombre de Jesús que nos des tu llenura, que nos des, Padre, el bautismo del Espíritu Santo, Padre amado. Es el anhelo, el deseo de nuestro corazón en esta mañana. Ja' me ya jk'ankotik, Kajwal, te yak anojesonkotik a te ch'ul Espíritu awu'une, kuxul Dios. Koltayawotkotik jich a, Jtat. Kajwal Jesús, ya jk'albatkotik ta ora ini. Koltayawonkotik ta sk'ohtesel ta pasel te bintik lek awo'tan yu'une. Porque queremos, Padre bendito, que tú seas el que nos honre en su momento y en su tiempo, Señor. Ja' ya jk'ankotik te ja'uk ya awich'onkotik ta muk' te k'alal jich ya sta yorahile, Kajwal. Ya jk'ankotik te majtanil te chajpanbilix awu'un k'alal te jich ya sta yorahile, kuxul Dios. Ya x-ak'otonkotik ta libre k'alal jich ya xk'oht yorahil, kuxul Dios. Ja' wokol ya kaltik ta atojol jich, Jtat. Kajwal Jesús, ya jkalbat ta ora ini yu'un skuxlejal te hermano Antonio ta Sibacá, Kajwal, te ay swokol sok sbak'etal, te ay chamel ta sbak'etal, Kajwal, ta skaj te ach'ul k'op te yak awalbonkotik te ta skuenta awehchen lekubonixkotik ta spisil chamel, te mayuk sk'oblal bin chamelil te ay ta jtojolkotike, te ja'at ay awu'ele, Kajwal. Ya kabatkotik ta ak'ab te skuxlejal, te swokol te hermano Antonio, Kajwal. Kajwal, ak'a talel te mejores bálsamos, te mejores aceites ta skuxlejal, Kajwal Jesús. Por favor, Padre, te rogamos por la salud de nuestro amado hermano Toñito, Señor. Por favor, que con tu mano sanadora, Padre, y de acuerdo a tu palabra, Señor, donde nos dices que por tus llagas fuimos nosotros curados, lo recibimos, lo tomamos, Padre, y Padre, y declaramos sanidad sobre la vida de tu hijo, en el nombre glorioso y poderoso de Jesús. Al igual que de mis otros hermanos, si alguno está padeciendo en esta hora, en el nombre de Jesús, declaramos sanidad sobre la vida de cada uno de ellos. Y exáltate, papito lindo. Exáltate, glorifícate sobre la vida de los que están padeciendo en esta hora, para honra y gloria tuya, en el nombre de Jesús. Koltaybon jiche, Kajwal, te kermanotak te ay ta wokole. Abiya smuk'ul yo'tan, yak ayilbeyex te awu'ele, Kajwal, te lom bayel awu'el te ja'ate. Te ma bi wokol ya awa'iy te ja'ate, Jtat. Ja' jk'optik ta atojol jich, Jtat. Muk' Diosat, ayat ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús. A ti sea toda la honra, toda la gloria en el nombre de Jesús. Amén, amén y amén. Gloria sea al Señor. Si hemos terminado este